canale magari non è che partite con... Speriamo di sì, se no proprio streaming. Ma sempre in attesa. andando ma in privato. Un'altra cosa. Qui non è pubblico. Quale? Sì, è vero. È diventato bello. Oh, boh. Quello è qui. Sì, ho visto tanti a San Teodoro. Sì. Era, da noi era l'eccellenza del prima di Cosmpolis. Giocata da caffè. È vero. Sempre per me. Sempre, sempre un mastino. Sono finito. del centro commerciale di via Don Bosco a Nuoro. Ricordo, se volete conservare la tua auto e la tua moto, Interviaggi a Nuoro, Centro Cash, il più grosso centro alimentare della Sardegna, sono gli sponsor ufficiali sulle.